Mae'r Urdd yn cynnig profiadau i blant a phobl ifanc ar hyd a lled Cymru drwy gyfrwng y Gymraeg. Yn amlwg, un o'r heriau yng Nghymru yw sicrhau bod mwy o blant a phobl ifanc yn defnyddio'r Gymraeg tu hwnt i'r dosbarth ac i'r ysgol, ac mae'r gan yr Urdd weithgareddau newydd sy'n cyflwyno'n plant a'n pobl ifanc ni mewn dull hwyliog iddyn nhw tu hwnt i'r ysgol. Un o'r pethau mae'r Urdd yn wneud yw cynnig teithiau rhyngwladol. Mae mynd ar daith rhyngwladol yn ffordd i bobl ifanc godi hyder nhw a ddefnyddio Cymraeg nhw mewn cyfle hwylus. Fe es i ar drip i Seland Newydd i gynrychioli Urdd Saith Bob Ochr. Oedd lot o'r merched um, oedd ar y trip ddim yn gwybod lot o Gymraeg neu dim o gwbl. Felly mae mynd ar dripiau rhyngwladol yn rhoi cyfle iddyn nhw helpu'n gilydd i ddeall yn iaith yn hun a dysgu'n iaith yn hun, ond hefyd gwerthfawrogi'r iaith ac eisiau siarad yr iaith. Um, yn enwedig y Maoris lle maen nhw yn gwerthfawrogi eu, eu diwylliant nhw, eu hanes nhw. Oedd e'n hyfryd mynd i ffwrdd a gael rhywun arall i werthfawrogi'r iaith gymaint â dyn ni yn. Bydd y prosiectau yma yn wneud i bobl teimlo'n falch o ble maen nhw'n dod o, o'i iaith, o fod yn dwyieithog trwy gweld gwledydd arall ble mae pobl yn gallu siarad mwy na un iaith a jyst yn fod yn falch o'u mamiaith nhw a'r ffaith maen nhw'n gallu siarad Cymraeg.